Ma püüan hästi lühidalt ja skemaatiliselt rääkida ära oma abielu lagunemise põhjuse, nurjumise põhjuse. Ma olen terve elu lapsest saadik olnud hädas unega ja terve täiskasvanu elu olen võtnud erinevaid antidepressante, mis teatavasti enamjaolt mõjuvad pärssivalt libidole, magamisrohud sinna kõrvale. Unerohtu võtab inimene selleks, et suuta uinuda, kui ta muidu uinuda ei suuda, eks ju, et lihased lõõgastuksid ja teadvus kaoks. Mu mehel, kõige lähemal inimesel maailmas, tekis komme mind une pealt vägistada, kasutada nagu eset. Ma sain toimuvast aru, aga ma ei olnud suuteline vastu hakkama. See retsis mu ikka täiesti ära. Ma sest peale ma olen seesmiselt surnud. Südame asemel on kivi. Naisena ei saa minust enam kunagi asja. Ma lihtsalt ei ole võimeline mitte kellelegi enam anduma.